Махачкалара. Салам-маршалла ду шуьга, хьоме махкахой. Студи чохь ю редактор Аминат Гамзатова, режиссерский пульт хьалха Светлана Сайдгусейнова. Шу ладугӀуш ду тӀаьххьарчу хаамашка. ДегӀаста Республикан промышленностан, транспортан, энергетикан министран гӀоьнчас Абдулпатах Амирхановс хаам барехь, ДегӀаста Республикан газомоторный ягорган рынок кхиаран программа юкъаяло дагахь ду хӀокху шеран сентябрь баттахь. Газомоторный ягорган рынок кхиаран хьокъехь йолу докладаш йина хӀинцале Россин энергетикан министерстве мехкан 20 регионо. Инвестиционный программин дозанашкахь газомоторный ягориг латторна лерина йолу заправкаш хьалайохур ю ДегӀастанахь «Газпром» аьллачу компанис. Оцу гӀуллакхна лерина йолу техника эцар а, газовый оборудовани декъехь мастерскойш хьалайогӀур а шена тӀелаьцна республико аьлла хаам бо промышленностан, транспортан министран гӀоьнчас. Хьалха хаам ма-барра, пачхьалкхан муниципальный транспорт 2015-чу шарахь йоккхур ю керлачу ягорган тӀе, Ӏаламан газ тӀе. Оцу хьокъехь болу сацам тӀеэцна ДегӀаста Республикан правительствос кху шеран 9-чу июлехь. Оцо чӀагӀйина, иштта 2015-чу, 2021-чу шерашкахь Ӏаламан газ моторный ягориг йийна лелоран хьокъехь программа а. И программа кхочушъяран дозанашкахь дӀадахьа деза автомобильный транспортан паркан материально-технический базин модернизаци яр а, керлачу ягорган заправкаш хьалайогӀур а, газах пайда а оьцуш автомашинаш экономический оьрсалле кхачор а. ДегӀаста Республикан премьер-министр Абдусамад Гамидов хилира кху деношкахь Махачкалинский аэропортехь. ХӀаваъ кеманаш охьахааран аренгахь а, перронехь а ремонтный белхаш муха дӀахьош бу хьажархьама. Кеманаш охьахуу аре кечъеш ю дуьненан юкъара хӀаваъ кеманаш Airbus 320, Boeing 747, Ил-96 аьлла кеманаш тӀелаца таро йолуш. Кеманаш охьахааран асин шоралла кхачор ю 45 метре, ткъа йохалла 2 километр 640 метре, ткъа асфальт юьллур ю 30 сантиметрера 40 сантиметре кхаччалц стомал йолуш. Аэропортехь беш болу ремонтный белхаш дӀахьош бу дуьненан юкъарчу стандарташца, кху заманан техника юкъа а ялош, Францехь, Финляндехь, Германехь, Чехехь арахоьцучу кху заманан материалех. Цкъачунна цигахь дӀахьош бу 540 метр йолчу асанна юьххьехь йолчу майданна асфальт йилларан белхаш. И белхаш схьабирзича, асфальт юьллур ю асанна кхечу агӀор. Цул тӀаьхьа 1 километр 600 метр йолчу асанна юккъехь дӀахьур бу ремонтный белхаш. Уьш йоцучу хенахь дӀабирзо хьовсур бу белхахой. Сентябрь беттан чаккхенгера октябрь беттан чаккхенга кхаччалц подрядный организацеш ремонтный белхаш дӀахьур бу дийнахь-буса а. Оцу заманахь аэропортехь хӀаваъ кеманаш тӀеэцар болх сацор бу. ДӀахьош болчу белхийн таллам бинчул тӀаьхьа Абдусамад Гамидовс реза хиларца тӀеэцира подрядный организацис дӀахьош болу ремонтный белхаш. Премьер-министрца Абдусамад Гамидовца цхьаьна Махачкалинский аэропортехь хилира иштта ДегӀаста Республикан некъан агентствон куьйгалхо Загид Хучбаров а, «Мостоотряд 9029» аьллачу акционерный юкъарлин куьйгалхо Али Гитинов а, аэропортан реконструкци яран проектан куьйгалхо Идрис Алиев а. Асфальт йилларал совнаха аэропортехь дӀахьош бу кхин болу белхаш а, олур вай, керла зӀенан электрический сеташ яхкар а, серлонан сигналаш луш йолу оборудовани хийцор, дуккха а кхин болу белхаш. Доцца аьлча, и берриге а белхаш дӀабирзинчул тӀаьхьа Махачкалинский аэропорт халкъийн юкъарчу стандарташца болх беш хир ю, дуьненан юкъара хӀаваъ кеманаш тӀе а лоцуш. ДегӀаста Республикан кегийрхойн гӀуллакхашкахула йолчу министерствон пресс-службехь хаам барехь, ДегӀаста Республикан кегийрхойн гӀуллакхашкахула волчу министра Заур Курбановс белхан кхеташо дӀаяьхьна тахана дуккха а функцеш йолчу кегийрхойн центрийн куьйгалхошца. Кхеташо схьа а йиллина, Заур Курбановс билгалдаьккхира, чекхдаьллачу кӀиранахь кхин шиъ кегийрхойн центр Кайтагский районехь а, Хасавюрт-гӀалахь а схьайиллина хилар а, хӀара таханлера кхеташо дӀахьош ю кегийрхойн министерствон а, дуккха а функцеш йолчу центрийн вовшийн юкъахь зӀе йолуш болх дӀабахьаран некъаш лахар аьлла. Ткъа хӀинца ХӀинца спортан хьокъехь. Ерзачу атлетикехула Россин хьалхалгӀа яккхарехула болу къовсам дӀахьош бу Нохчийн Республикан столицехь Грозный-гӀалахь. Къовсаман кхоалгӀачу дийнан жамӀашкахула дагӀастанхочо Арсен Барагановс яьккхина шолгӀа меттиг. Ткъа хьалхарчу метте ваьлла Нохчийн Республикера Мухьаммад Хабилов 77 килан йозаллехь. Дагадайта лаьа, ерзачу атлетикехула Нохчийн Республикехь дӀахьочу Россин чемпионатехь ДегӀастан тӀера дакъа лоцуш 11 спортсмен хилар. Ткъа тахана къовсам дӀабоьрзур бу Грозный-гӀалахь. Ӏаш ладоьгӀура тӀаьххьарчу хаамашка.